aqv lorqc. Lorz ziex daaih, dongh daaih. Thank you lorqc, thank you. Thank Hallelujah, hallelujah. ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ Ninh sienx gaax yie, duqv ninh nyei orn, duqv ninh nyei hmz ndau wuov youh, zanc suiv yangh daaih duqv 3000 hnyangx, 100 hnyangx daaih mv longc, longc nduqc nzunc liuz hnangv daaih mv longc. Liuz daaih daav jienv haiz zanc daaih, daav youh yietc liuz daav jienv ziec aqv. Laengz zingh, o, laengz zingh a'hneiv dingc aqv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh mbuo caux jienv mangc. Yie mbuo ih hnoi daaih naaiv gan nyei weiv mbuo nyei sieqv mbuo fioux naaiv jiex ndaangc, fioux nqa'haav mbaeqv yotv naaiv. Wuov, nyei hnoi gaatv liuz ndiangx, gaatv deix daaih liuz, zoux mv gaengh ziangx, zoux mv gaengh duqv nduov, hngaqv muonc dapv jiez tongv, ih hnoi daaih hngaqv muonc dapv tongv. Naaiv kungx himv hnangv oc. Himv hnangv. Kungx himv hnangv, mv zeiz sic. Mv dorh daaih. Naaiv mingh nyei, hnoi yie biauv baac mv go ndongc haaix lorqc, i leiz jauv wuov dorngx lorqc mv baac duqv nzuonx, duqv nzuonx gorngv. Zoux daaih zoux hnyouv yaac zoux cuotv loh. Zoux hnyouv hnyouv maiv daaih zeiz loh, zoux hnyouv ziangh-fingx yaac maiv maaih ndortv nzengc aqv. Aqc gau, zoux hnyouv yaac aqc gau. Tov yaac maiv jangx dorh, maiv jangx dorh ndopv wuov nyungc, dorh zuqc naaiv yaang wuov nyungc daaih, maan zuqc njipv daaih baqv tong gu'nyuoz mi'aqv. Dorh ndopv mv baac baqv tong lorqc, dorh ndopv ga'ngaengc dien. Cuotv nyei oc. Naaiv yie jeiv lui naaic jeiv mi'aqv, mv jeiv. Hnangv nor borqc jienv naaiv, zuqv jienv ndongc naaiv. Yie seix ga'naaiv, ziec ga'naaiv, seix ziec naaiv, zomx jienv ndau jamv haic, duqv gorngv duqv gorngv duqv. Yaac mv oix ziec nyei dorngx daaih, lorz daic, maiv nqorngv famv daaih. Ninh mv bungx naaiv nzorng, ninh mv bungx naaiv laic, ninh mv bungx naaiv laic. A'jamv jangx ziux jienv, a'jamv jangx ziux jienv naaiv, gaatv deix, gaatv njiec deix ndiangx-nquaah gaatv njiec daaih, gaatv ziex dorv njiec daaih, gaatv muonc ndau daaih. Naaiv deix gaatv muonc daaih ndau naaiv, gaatv ziex nqanx nyei muonc daaih. Liuz, maaih hlo nqanx mv gaengh, hlo nqanx zuqc jaax tei faaux gu'nguaaic mingh zuiz jienv njiec, gaatv jienv njiec yiem gu'nguaaic wuov, zuiz jienv njiec hnangv. Yiem naaiv forqv haic, mv baac mv diuh faix mv diuh naaiv liouh jienv, liouh jienv bun hnoi diuh hnoi mangc gaax ninh haih ziangh nyei diuv caux mv diuh liouh jienv. Hnangv naaiv laengz zingh. Yaac jiex mv bung daaih hnangv mv bung, hnangv deix wuov. Oix diqv dien duqv. Oix ndui zunv duqv maengx. Bienh dapv jienv naaiv, tor cuotv daaih jienv naaiv. Liuz taux dieh norm leiz-baaix hmz wuov zorqv guangc.